Alwad arall ffwrdd â Sam yn ei injan goch fel fflam. Gyrru achub pawb drwy'r fro, mas o'r tŷ neu lawr o'r to. Edrychwch co fe'n dod, Sam, Sam Tân, achos helpu pawb yw nod. Sam, Sam Tân, does neb tebyg i ti, ar o'r ein pentre bach ni. Does dim ots ble fyddwch chi, mewn pwll du neu fyny fri. Fe ddaw Sam a'i griw ar ras, ma' nhw'n siŵr o'ch cael chi mas. Edrychwch o fe'n dod, Sam, Sam Tân, achos helpu pawb yw nod. Sam, Sam Tân, does neb tebyg i ti, arwr ein pentre bach ni. Diolch i chi. Diolch i chi am fy newis i fod yn arweinydd pwyllgor gwarchod cymdogaeth Pontypandy. Mae hyn yn od. Wi ddim yn cofio dewis arweinydd. Ife hwn oedd y diwrnod aethon ni am dro i'r lleuad? Neu'r diwrnod hynny pan aethon ni fwrw'n penne a cholli'n co, falle. Fy mreuddwyd i yw gwneud Pontypandy'n fwy diogel nag unrhyw le yng Nghymru. Rhaid i ni gyd helpu i wneud y lle'n heddychlon a gofalu am ein gilydd. Hen bryd, Ed, os chi'n gofyn i fi. Mae pethau'n diflannu o'n siop i bob dydd. Dim ond ddo, gath y licorice allsorts i dwgyd o dan yn rhwym i. Mae fy nghriw i i gyd yn barod i ymuno â'r cynllun gwarchod. Dwi nawr yn galw arnoch chi i wneud rhywun fath. Grêt! Be am i ni ddechrau grŵp gwarchod yn hunain? Yy, i helpu pobl mewn trwbwl. Ie! Fel diffoddwyr tân Pontypandy. Gadewch i ddweud wrth Sam Tân, Dewch mlaen, Wncwl Sam! Da ni'n mynd i ddechrau grŵp gwarchod yn hunain. Syniad da. Ie, yn wir. Mae'n dda gweld pobl ifanc yn gwrando arna i. Felly bydd hi'n iawn i gael ein prif swyddfa yn y sied yng ngardd yr orsaf dân? Hmm, o'r gore. Arwydd air. Um, uh, ganolfan achub! Waw, pa mor lloffer! Er mwyn gwneud yn siŵr bod pob un yn saff. Yn union fel Sam Tân. Chi'n gallu gweld yr holl ffordd i fynydd Pontypandy. O, drychwch! Co Elvis yn dawnsio! A, a Bella rhoi dillad ar y lein. A Norman. Ych. Diddorol. Be sy 'na? Rhywun amheus ar olwg tu allan i siop Dilys. Ti'n siŵr? So pethau'n edrych yn glir trwy hwn? Hollol siŵr. Dwi'n medru synhwyro pethau fel hyn. O na, mae yn dwyn y ffrwytha! Well ni alw'r heddlu. Sdim angen, ni di'r tîm gwarchod iau. Fedrwn ni wneud hyn ein hunain. Dowch yn mynd i dianc! Dwi angen rhywun i wirfoddoli. Rhywun i ddringo i ben y to ac esgus bod mewn trwbl. Dwi'n gêm, sir. Fydda i fyny ar y to cw cyn i chi fedru deud bip-up, bip-up, siwap, siwap, bŵm! O'r gore, Cridlington. A gwisgwch yr harnais diogelwch, jyst rhag ofn. Sam, dwi eisiau i chi guro'ch amser gore o 2 funud 10 eiliad. Barod? Ewch! Hei, un funud, dwi'm yn barod to! Mae o'n dwyn llond bocs o ffrwytha Dilys. Rhaid i rhywun i ddal o. Dwi'n mynd i nôl dad. Bydd rhaid ni wneud rhywbeth ynglyn â hyn. Ond dad, llian bwrdd Bela, di hwnna fedrwch chi mynd â fo? Mond ei fenthyg ond e. Bryswch, lads! Dewch i helpu! O, bobol bach, beth sy'n digwydd mas fan hyn, te? Peidiwch cynhyrfu, Dilys, mae popeth dan reolaeth. Ni di dal ar lleidr ma. Oedd e'n dwyn y ffrwythau. Trefor Ifans yn dwyn? O, do'n i ddim yn dwyn y ffrwythau. I llwytho nhw ar gyfer mynd â nhw i gwsmeriaid Dilys o'n i. Wyt ti'n iawn, bach? Wel, dwi di teimlo'n well, de. Dere mewn i fi gael rhoi rew ar y lwmpyn cas na. Dyle ti feddwl chydig bech mwy cyn neud pethau gwirion fel hyn, Mandy. A dyma'r diolch da ni gael am drio helpu. Sam, dwi'n mynd i syrthio! Wel, dim go iawn, de. Estyna'r snorkel Simon. Penny, mae rhywbeth o'i le ar y snorkel. Ond wedi gwasgu'r switch reit lawr. Fflame mawr, fflamgoch, rhaid i fod e'n sownd. Alla i ddim cyrraedd. Stopiwch yr ymarfer. Stopiwch, wedes i. Swyddog Cridlington, defnyddiwch yr harnais diogelwch i ddod i lawr. Bydd rhaid i Jupiter fi mewn i'r garej am driniaeth. Ardderchog, saws coch y cartref. O, mamma mia, mae hwn yn mor dyn. O, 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 diar mi. O, mae fe bob. Mae Bella mewn trafferth, mae'n waed i gyd. Well i ni alw'r ambulance. Na, fi dim angen. Mae mam yn nyrs, da chi'n cofio. Dwi'n gwybod popeth am gymorth cynta. Rhowch chi orwedd. Blant, os be chi'n neud? Gorweddwch lawr, Bella. Rhaid stopio'r gweidi. Gwaed? Bandages, dowch! Defnyddiwch y lliain! Ond na! Peidiwch â siarad, Bella. Cadwch eich nerth. O, mamma mia! Hwiw! Mae'n mynd i fod yn iawn, ddedwn ni. Gwaith da, dim. Ddim gwad yw hwn, ond saws tomato. Wps. Wel, mae rhai pobl mor ddi-ddiolch. Hei, ysgol dad, di honna. Sgwn i ddim mae'n neud fan hyn. Di anghofio hi debyg. Fedrwn ni'm gadw i fama, mae'n beryglus. Draw ffordd hyn. O, gan bwyll. O, Mae'n eitha trwm. Gofalus. O, na. Hei, Trefor, aros! Dim pwynt. Newn ni byth i ddala fe. Oi! Ble mae'n ysgol i wa? Dad, be da chi'n neud fan i fanna? Dwi wedi bod yn trwsio'r to i Bella, ynde? Chdi sy wrthi eto ma, ynde? Ddim yn union. Well i ni alw Sam Tân. Na, dwi'n iawn, fyddai lawr rwan, de. Dad, na! Gloi, mae'n i gael help nawr. Mike Flood mewn trwbl. Mae e'n sownd ar y to. Ond dyw'n snorkel ni ddim yn gweithio. Peidiwch poeni am hynny nawr. Well i ni fynd. Cydiwch yn dyn, Dad. Bydd popeth yn iawn. Oh, diolch byth, mae Sam Ten ar ei ffordd. Oh! Paid poeni, Mike. Gewn ni ti lawr mewn wincad. Ond Sam, be dach chi'n mynd i wneud? Ydy snorkel Jupiter ddim yn gweithio. Diolch yn cyrraedd y to! Dere ni gael gweld. Mae fe dal mas o'n nghyrraedd i. Mike! Sam! Fflame mawr, fflamgoch, mae'r lifer di dod yn rhydd. Oce, Mike. Ti'n iawn, Mike? Chydig yn sigledig. Sori, Dad. Mond trio helpu o'n i. Alle'r ysgol fod i achosi damwain. Wel, does neb ddim gwell. Diolch i Sam Ten, ynde? Sen i byth di llwyddo heb Penny ag Elvis. Cofia, Mandy, mae yna rai pethau sy'n rhaid ti adael i'r arbenigwyr. Chi'n iawn, o hyn ymlaen fe'n ofalus. Os na rywun di colli ysgol? Edrychwch o fe'n dod, Sam, Sam, Tan, achos helpu pawb yw nod. Sam, Sam, Tan, does neb tebyg i ti. Arwr ein pentre bach ni.